Also op den Dag vun haut kënne mer soen, datt déi meescht Kommissären hiren Test bestan hunn, bis op Slowenien, déi muss nach nächste Méindeg dru kommen. Mir wäerten dat och nach hikréien. Ech ginn dovun aus, datt mer nächsten Dënschdeg kënnen an de Fraktioune beschléissen, wéi mer eis zur Kommissioun bekennen. An e Mëttwoch wäert dann d'Kommissioun Juncker gestëmmt ginn. Dat ass mäi Pronostic. Wat déi zwee Kommissären ubelaangt, déi an där Kommissioun zoustänneg sinn, wou ech och Member sinn, nämlech den Développement an d'Action humanitaire, kann ech nëmme soen, datt déi all zwee brillant waren, eng perfekt Maîtrise vun hirem Dossier hunn. D'Kritären, no deenen d'Kommissäre bewäert ginn, sinn Integritéit, se mussen transparent sinn, se mussen hir perséinlech Situatioun, esouwäit wéi se materiell Incidence huet, offeleen, se mussen och amstand sinn, d'europäesch Problematik insgesamt ze beherrschen a besonnesch ervirstiechen duerch e profund Fachwëssen. A bei deenen zwéin Kommissäre, beim Mimica op där enger Säit an dem Här Stylianides op där aner Säit, wären déi Qualitéiten alleguer ginn, soudatt och do déi zoustänneg Kommissioun kee Problem hat, fir déi ze recommandéieren.